Baiklah, dalam episod kali ini, saya nak kongsikan kepada anda semua tentang berkenaan dengan heat tag. Okay, so episod sebelum-sebelum ini, saya kongsikan kepada you guys semua bagaimana you guys semua boleh menggunakan HTML dan apa itu HTML tag dan apa fungsi language English ni. Okay, dan saya juga mention di mana H1 ini perlu berada di dalam HTML tag. Dan walaupun dekat browser kita, dekat canvas kita sekarang ini muncul perkataan heading tag, tetapi ini bukan cara yang sebenar, alright? Not the right way for you to write H1 tag. Okay? Yang sebenarnya adalah you kena wrapkan H1 ini, masukkan dia di dalam nama dia adalah body tag. Okay? Dan body tag ini perlulah diletakkan di bawah yang namanya head tag. Alright, so dalam head tag ini akan diperlukan oleh web browser untuk mencari data-data yang diperlukan. Okay, dalam episod kali ini saya nak fokus kepada head tag dahulu. Kemudian kita akan pergi kepada body tag. Alright, so head tag adalah satu tag daripada salah satu tag yang disediakan oleh HTML, yang mana head tag ini perlulah diletakkan pada awal tag selepas daripada HTML tag. Right, so selepas daripada HTML tag, pastikan you guys semua meletakkan head tag sebelum body. Okay, dan head tag ini memiliki beberapa perkara yang mana bila you letak, browser akan gunakan dia. Okay, tetapi walaupun browser menggunakannya, tak semestinya canvas you menggunakannya. Okay, bila mana saya sebut canvas, kita punya whiteboard ni lah, warna putih ni. Ini adalah canvas kita atau kita panggil sebagai body kita. Okay, so sebagai contoh, kalau misal kata saya letak nama saya. Right, so dalam ini saya letak namanya paragraf, nama saya adalah Muhammad Sulaiman. Kalau you tengok, dekat canvas kita tak ada. Okay, oh sorry. Kenapa dia muncul kat sini? Oh, sorry. Sepatutnya dia bukan p tag. Dia sepatutnya adalah meta tag. Sebagai contoh, meta tag dia adalah value. For example, value dia adalah Sulaiman. For example, right? Okay. So, kalau you tengok dekat sini, dia tidak ada ataupun tidak muncul dekat kita punya canvas. Tetapi, kalau saya inspectkan dia, guys semua boleh nampak dekat sini yang nama dia adalah for example ini adalah heading. Kalau kita tengok kat sini hit, kemudian dia akan nampak yang nama dia adalah beberapa perkara dekat sini. Right, so for example, okay, kenapa sekarang ini tiada dekat kita punya ni tiada? Sebab kita menggunakan CodePen yang secara default ini adalah software mereka. Okay, tetapi kalau misal kata you guys semua orang kata apa, menggunakan you punya code editor, kemudian you gunakan local browser you guys semua sendiri, you akan nampak lah perkara ini. Tetapi apa yang saya nak katakan you guys semua, meta tag value ini tidak nampak pada browser. Tetapi nanti kalau misal kata you guys semua boleh nampak kat sini ada meta char set, kita ada title, kita ada meta name dan sebagainya, nampak dekat kita punya inspect element. Okay, dan itulah yang diperlukan oleh web browser, okay, pada bahagian meta tag ini. Sebagai contoh, apa yang you boleh masukkan di dalam meta tag ini, sebagai contoh adalah description lah, kata title lah senang kata kan, berpelit lidah pula kan. So title dia adalah sebagai contoh, I masukkan title yang nama dia adalah ini adalah website Sulaiman, for example. So nantinya title ini akan keluar kepada dekat sini. So kalau you bisa kata you nampak create a new pen. Alright, create a new pen ini adalah datangnya daripada title yang berada di dalam head tag. Okay, saya tunjukkan kepada you guys semua sebagai contoh. Kita pergi kepada for example like sulaimanisri.com, saya punya website. Kan nampak dekat sini your trusted web developer, right? So, macam mana I keluarkan dia adalah kalau you inspect dekat sini dan you pergi kepada head tag, you akan nampak tak? I highlight kat sini, saya zoom sikit. Nampak tak title dia ada tulis your trusted web developer dan untuk tag title kat sini. Same goes as here, right? So inilah cara you guys semua nak masukkan something, ubah you punya tab ni, nama ini sebagai custom, you masukkan title di dalam head tag. Selain daripada title, you juga boleh masukkan kata apa, file yang berisi CSS file.
For example, right, you guys semua boleh masukkan yang nama dia adalah link style sheet, right? For example, contoh dia kalau misal kata you nak buat custom CSS kat sini, okay? So you boleh masukkan yang nama adalah style tag, kemudian ini berisi CSS file kat sini, right? So CSS files, for example kat sini, CSS files is here, right? So dekat sini. So you boleh masukkan dekat sini, ataupun you nak masuk JavaScript juga boleh dekat sini, okay? Antara yang biasanya digunakan di dalam head tag ini, selain daripada orang kata apa, selain daripada title dan juga CSS tag, yang common orang guna adalah memasukkan data-data untuk SEO. Sebagai contohnya adalah kalau misal kata saya masukkan nama dia adalah meta, kemudian dalam meta itu saya masukkan nama dia adalah name, dan dia mestilah berisi description for example, and then kita masukkan content, dia adalah ini adalah website Sulaiman for example. So nantinya web browser ataupun search engine dia akan ambil yang ini dan dia akan masukkan dalam dia punya search engine lah. So kalau lah misal kata orang pergi type di manakah website Sulaiman for example, ini adalah keyword dia, betul tak? Nanti dia akan munculkan salah satu dia adalah mungkin sulaimanmistry.com ataupun dan sebagainya. Ataupun you guys semua boleh masukkan juga for example like macam something like kita panggil sebagai Google Analytics kan. Dan kadang-kadang kita gunakan Google Analytics untuk kita track orang masuk ke dalam website dan sebagainya kan. Boleh juga diletak di dalam head tag ini. Right, so for now, kalau saya inspectkan perkara di sini, muncul ataupun tidak, mari kita tengok bersama-sama. You guys semua boleh nampak meta name description ini adalah datang daripada tag yang kita telah buat. Alright, so in a nutshell, walhasil, head tag ini berisi sesuatu yang mana diperlukan oleh SEO dan juga diperlukan oleh HTML itu sendiri. Tetapi tidak akan di-render out dekat kita punya canvas ini. Alright, so you guys kena tahu perkara tersebut. Again, saya ulang balik. Head tag ini perlulah dimulakan sebelum daripada body tag. Alright, and then head tag ini perlu berada di dalam HTML tag. Alright, so dia punya hierarchy dia adalah you guys semua kena buat HTML tag, head tag, body tag. Itu sahaja. Alright, so kita jumpa pada episod yang seterusnya. Assalamualaikum. Bye-bye.